Yo pensaba que el mar de Tarragona nos protegería siempre, con su sal en el aire y sus olas rompiendo contra las rocas como promesas de libertad. Pero esa noche, cuando Gabriel y yo confesamos que éramos gays, mi padre nos miró como si fuéramos dos perros callejeros que acababan de mear en su alfombra sagrada. Mejor que os vayáis antes de que os mate yo mismo, espetó, y el silencio que siguió fue más afilado que cualquier navaja de puerto. Éramos inseparables, Gabriel y yo, desde que nacimos en esa casa de paredes agrietadas en el barrio del Serrallo, donde el olor a pescado fresco se mezclaba con el humo de las chimeneas de las fábricas. Tarragona, con su anfiteatro romano asomando al Mediterráneo como un testigo mudo de secretos, había sido nuestro refugio. Nuestros padres, pescadores de toda la vida, nos criaron con la dureza de las redes que hay que remendar al amanecer. Mamá, con sus manos callosas y su rosario eterno, repetía que la familia era lo único que importaba en esta vida de mar y miseria. Papá, un hombre de pocas palabras pero de puños pesados, nos enseñó a boxear en el patio trasero, para que no os partan la cara los marineros. Éramos sus gemelos perfectos, altos, morenos, con ojos verdes que heredamos de algún abuelo perdido en las guerras. Pero debajo de esa fachada de muchachos duros, latía algo que nos unía más que la sangre. Un amor por los cuerpos masculinos que veíamos en las playas de la Costa Daurada. Un roce accidental en la oscuridad de nuestra habitación compartida que nos dejaba temblando. No fue fácil esconderlo. En el instituto, fingíamos coqueteos con las chicas del barrio. Esas con faldas cortas y risas estridentes que olían a crema solar barata. Gabriel era el valiente. El que se escapaba a Barcelona los fines de semana para perderse en los bares de Gracia, volviendo con moratones que atribuía a una pelea tonta. Yo, Daniel, era el callado, el que leía novelas prohibidas bajo las sábanas, soñando con vidas como las de esos escritores catalanes que hablaban de amores imposibles. Pero en casa, éramos los hijos modelo, ayudábamos en el barco al alba, cargábamos cajas en el mercado de San Magí, y escuchábamos las historias de papá sobre cómo la dictadura había matado a su padre por ser demasiado rojo. La familia aguanta todo, decía él, clavando sus ojos en nosotros como si supiera. El primer golpe vino sutil, como la niebla que se arrastra desde el mar en las mañanas de otoño. Mamá empezó a notar nuestras miradas, los silencios demasiado largos cuando hablábamos de chicos. Sois como dos novias, bromeaba al principio, con esa risa nerviosa que delataba el miedo católico grabado en su alma. Papá lo ignoraba, o fingía, nos obligaba a ir a misa en la catedral, donde el cura, un viejo con aliento a vino, predicaba sobre el pecado de Sodoma como si fuera el vecino de al lado. Pero una tarde, después de que nos pillara a Gabriel y a mí besándonos en el cobertizo del puerto, un beso robado, desesperado, bajo la lluvia torrencial que azotaba Tarragona, todo estalló. Entró como un toro, con el olor a sal y rabia. «¡Maricones!». En mi casa, rugió, y su puño voló hacia Gabriel, partiéndole el labio. Yo me interpuse, recibiendo el golpe en el estómago que me dejó sin aire, doblado sobre las redes mojadas. Mamá lloraba en la puerta, cruzada de brazos, murmurando: «Dios mío, ¿qué hemos hecho mal?». No nos echaron esa noche, nos encerraron en habitaciones separadas, como a criminales. Al día siguiente, el desayuno fue un funeral, pan duro y café amargo, con papá mirándonos de reojo. «No diréis nada en el barrio», ordenó. «O os mato de verdad». Y así empezó el veneno lento, las miradas de desprecio cuando pasábamos por el mercado, los susurros de tías y primos que fingían preocupación. «Pobrecitos, deben estar enfermos», decían, como si ser gay fuera una gripe que se cura con caldo de gallina. Vivíamos en una jaula invisible. Gabriel intentaba reírse, contando chistes sobre curas hipócritas en las tabernas de la Rambla Nova, pero yo veía cómo se le hundían los hombros al volver a casa. Trabajábamos doble turno en el puerto para redimirnos, cargando contenedores hasta que las manos sangraban, solo para oír a papá gruñir: «Un hombre de verdad no se deja follar por otro». Las noches eran peores, nos colábamos en la habitación del otro, susurrando promesas de escape, nuestros cuerpos entrelazados en la penumbra, sabiendo que un crujido de la madera podía delatarnos. Tarragona, con su sol implacable y sus fiestas de Sant Jordi donde todo el mundo besa bajo los rosales, se convertía en un teatro de máscaras. Amigos del barrio nos evitaban, chicas que antes coqueteaban ahora nos miraban con lástima. ¿Y la familia? Ah, la familia. Las reuniones dominicales eran un suplicio, tíos contando chistes machistas, primas presumiendo novios,
y nosotros, sentados en la esquina, con platos de paella que se enfriaban intactos. Pero el dolo se acumulaba, como arena en las grietas de la muralla romana. Mamá empezó a rezar más, dejando folletos de terapias de conversión en nuestras camas, esos curas de Barcelona que prometían curar con rezos y azotes emocionales. Papá nos negaba el dinero para salir, obligándonos a quedarnos en casa para reflexionar. Una vez, en una cena familiar, mi tío, el mismo que había sido arrestado por robar en el puerto, se rió a carcajadas: «Gemelos maricones, qué vergüenza para el apellido». Todos rieron, incluso mamá, con una risita forzada que me partió el alma. Gabriel apretó mi mano bajo la mesa, sus nudillos blancos como huesos, y yo sentí náuseas. Un vómito de rabia que tragué con el vino agrio. Aún así, aguantamos. Por ellos. Por la idea retorcida de que la sangre lo justifica todo. Pensaba que el tiempo lo suavizaría, que el mar de Tarragona, con su eterna marea, lavaría el odio. Pero el odio, como el vino de la Priorat, solo se hace más fuerte con los años. Los meses siguientes fueron un túnel de sombras bajo el sol de Tarragona. Cada amanecer, el claxon de los barcos en el puerto nos despertaba como un recordatorio: seguíamos atados. Gabriel y yo nos convertimos en fantasmas en nuestra propia casa, moviéndonos con sigilo, evitando los ojos de papá como si fueran minas. Él, con su bigote gris y su gorra de marinero, nos trataba como a empleados prescindibles, órdenes secas, tareas interminables. «Limpia el garaje», decía, y allí pasábamos horas, apilando latas oxidadas y herramientas cubiertas de sal, mientras el eco de sus botas resonaba como juicios. Mamá era el veneno dulce. Sus abrazos olían a lavanda y culpa, pero venían con preguntas punzantes: «¿Has probado con una chica de verdad, Dani? ¿O sigues con esas tonterías?» Intentaba cocinar nuestros platos favoritos, el suquet de peix que nos hacía de niños, con langostinos frescos del Mediterráneo, pero cada bocado sabía a traición. Una noche, la pillé en la cocina, sollozando sobre el fregadero, el rosario entre los dedos. «Vuestra abuela se revolvería en la tumba», murmuró cuando me vio. «¿Somos catalanes, Daniel? La familia es sagrada». Le respondí con silencio, pero por dentro gritaba: «¿Sagrada para qué? ¿Para ahogarnos en vergüenza?». Fuera de casa, Tarragona nos ofrecía migajas de alivio. El Frontón de Oro, ese cine viejo en la plaza de la Font, se convirtió en nuestro santuario. Allí, en la penumbra, veíamos películas de Almodóvar, La ley del deseo, con ese Pablo que amaba sin filtros, y nos besábamos en la última fila, con el corazón latiendo al ritmo de las escenas prohibidas. Gabriel susurraba: «Algún día, hermano, seremos como ellos. Libres». Pero la libertad era un espejismo. Al salir, el barrio nos esperaba con sus murmullos. El tendero de la calle Major nos cobraba de más por la pena que dais, y los chavales del equipo de fútbol local nos escupían maricones al pasar por el parc de la ciutat. El rechazo familiar se filtraba en todo. En las fiestas de la Mare de Déu de la Mercè, cuando Tarragona estalla en castells y sardanas, nosotros bailábamos en los márgenes, fingiendo risas mientras primos heterosexuales se besaban abiertamente. Una vez, mi prima Laura, esa con el pelo teñido de rubio y el novio camionero, me arrinconó en el balcón de la casa familiar. «Pobre Dani, ¿no te da vergüenza? Papá dice que sois una plaga». Sus palabras fueron como un puñetazo en el plexo solar. Me quedé allí, mirando las luces de la costa, sintiendo como el mar se tragaba mi voz. Gabriel lo llevaba peor. Él, siempre el fuego, empezó a apagarse. Bebía en los bares del Eixample tarraconense, volviendo a casa con ojos rojos y moretones de peleas que no explicaba. «Es nada», decía, pero yo sabía, era el peso de ser el mayor por 5 minutos, el que papá había ungido como heredero del barco. Una noche, después de una bronca donde papá nos llamó abortos de Dios, Gabriel se derrumbó en mis brazos. «Dani, ¿por qué nosotros? ¿Por qué no podemos ser normales?». Le abracé fuerte, oliendo su sudor salado, y juré: «Porque el normal es una mentira. Somos más que su vergüenza». Pero la densa se acumulaba. Papá empezó a invitarnos a sesiones con un consejero en Reus, un tipo con oficina cutre y Biblias apiladas, que nos hablaba de elecciones pecaminosas y la pureza del matrimonio. Íbamos para callarles la boca, sentados en sillas de plástico, asintiendo mientras él recitaba versos del Levítico.
Gabriel apretaba los dientes hasta sangrar, y yo trazaba mapas mentales de escape en mi mente: Barcelona, Madrid, incluso Valencia, donde decían que los gays vivían sin cadenas. En casa, las noches se volvieron rituales de supervivencia, sexo silencioso, con mordazas en las almohadas para ahogar gemidos, y amaneceres fingiendo normalidad. El barrio conspiraba. Un domingo, en la plaza de Tóricos, oí a dos vecinas cuchichear: los gemelos de los López, qué desgracia. La madre llora todas las noches. Quería gritarles que el llanto era nuestro, que cada desgracia era una herida que mamá nos infligía con su silencio cómplice. Pero callé, como siempre, porque en Tarragona, callar es sobrevivir. La familia nos había convertido en prisioneros de su honor catalán, ese orgullo terco que prefiere romper huesos antes que doblarse. Y entonces, el cáncer golpeó a papá. Como un barco hundiéndose en calma chicha, se lo diagnosticaron en el hospital de Bellvitge, un tumor en el hígado que el vino y la rabia habían alimentado. Mamá se volvió una sombra, rezando en la Basílica del Miracle, mientras nosotros cuidábamos de él, cambiando pañales sucios, sirviendo sopa que escupía al suelo. En sus delirios, nos maldecía: vosotros. Vosotros me habéis matado. Con vuestra suciedad. Gabriel y yo nos turnábamos en la cabecera, limpiando vómito y lágrimas, preguntándonos si el odio era contagioso. Murió en una mañana de levante, con el viento azotando las persianas. El funeral en la iglesia de San Francesc fue un circo de hipocresía, tíos llorando sobre ataúdes de roble, primos recitando salmos con voces roncas. Nosotros, de negro impecable, éramos los fantasmas al fondo. Mamá, con el velo cubriéndole el rostro, nos evitó toda la ceremonia. Y cuando llegó la lectura del testamento, en el despacho del notario en la calle Fortuny, el cuchillo se hundió hasta el hueso. El notario, un hombrecillo con gafas empañadas y corbata floja, carraspeó antes de desplegar el papel amarillento. La sala olía a tinta vieja y a mar lejano, con las persianas filtrando la luz de Tarragona como un velo de juicio. Mamá se sentó erguida, flanqueada por mis tíos, sus ojos rojos pero secos. Gabriel y yo, al fondo, nos cogíamos las manos bajo la mesa, preparándonos para lo inevitable. A mi esposa, Rosa, le dejo la casa y el barco, leyó el notario con voz monótona. Asentimientos murmurados, como olas lamiendo la orilla. Luego, el silencio se espesó. A mis hijos, Daniel y Gabriel, les dejo la vieja furgoneta del garaje. Que sirva de lección. Una lección. La palabra rebotó en mi cráneo como una bala. La furgoneta, esa chatarra oxidada de los años 80, con el motor que tosía como un fumador terminal y las ruedas hundidas en el cemento del garaje. La usábamos para tirar basura al vertedero de la Basa Alta, o para llevar redes rotas al taller. No valía ni para chatarra. Mis tíos estallaron en risas ahogadas, mi primo murmuró: bien hecho, tío, y mamá. Mamá bajó la vista, apretando el bolso contra el pecho como un escudo. Gabriel me clavó las uñas en la palma, yo sentí un vacío en el estómago, como si el mar se hubiera tragado el muelle entero. Salimos de allí en silencio, el sol de mediodía quemándonos la nuca. La furgoneta nos esperaba en el garaje, cubierta de polvo y telarañas, con el parabrisas agrietado como nuestra dignidad. Gabriel la abrió de una patada, el chirrido de las bisagras un lamento metálico. Mira esto, dijo, señalando un sobrepegado al salpicadero con cinta adhesiva. Dentro, una nota de papá, garabateada con su letra torcida: para que os vayáis lejos y no volváis. No manchéis más el nombre López. Vuestra madre os quiere, pero no puede miraros. Lágrimas calientes me nublaron la vista, arrugué el papel hasta que crujió como hueso roto. Esa noche, la casa familiar se convirtió en un coliseo. Mamá nos llamó a la cocina, donde el reloj de pared tic-tacaba como un verdugo. Vuestro padre os quería a su manera, empezó, removiendo una olla de garbanzos que nadie comió. Era un hombre de mar, duro. Pero esto es por vuestro bien. ¿Bien? La palabra me ahogó. Gabriel explotó primero: ¿bien? Nos dejasteis una puta chatarra, mamá. Eso es amor catalán. Ella palideció, santiguándose. No me hables así. Sois mis hijos, pero Dios no lo aprueba. Idos, empezad de cero. La furgoneta os llevará.
Los tíos llegaron como cuervos, oliendo la carroña. En la sala, con el retrato de papá en la pared mirándonos con ojos acusadores, mi tío Ramón, el del bigote encerado, soltó la bomba. Es lo justo, chicos. Un hombre de verdad hereda barcos, no bueno, ya sabéis. Tomad la furgoneta y buscad una cura en Madrid. Risas estruendosas, palmadas en la espalda que dolían como bofetadas. Mi prima Laura añadió, pobrecitos, pero es por la familia. No podéis para dejaros ver así en Tarragona. Gabriel se levantó, derribando la silla. Somos gays, no leprosos. Y vosotros, hipócritas de mierda, riéndoos mientras nos enterráis vivos. No dormimos. En la habitación que compartíamos desde niños con pósters de Messi y el Barça descoloridos en las paredes, nos abrazamos desnudos, nuestros cuerpos un refugio contra el mundo. Dani, ¿y si arrancamos esta noche?, murmuró Gabriel, su aliento cálido en mi cuello. Intentamos, giramos la llave, el motor rugió una vez, tosió humo negro, y murió. Risas ahogadas desde la casa, los tíos, bebiendo cava en el porche, nos veían como a payasos. Volvimos arrastrándonos, el rechazo filtrándose en los huesos como humedad del mar. Al día siguiente, el barrio entero lo sabía. En el mercado de Sant Jordi, las vecinas nos señalaban, los gemelos, heredando basura. ¡Qué vergüenza! Cargamos nuestras cosas en la furgoneta, 2 mochilas raídas, fotos de infancia, un par de camisas limpias, bajo la mirada de mamá desde la ventana. No nos despidió, solo un pañuelo blanco ondeando, como rendición. Gabriel maldijo en catalán antiguo, palabras que papá le había enseñado para maldecir tormentas. Yo me senté al volante, girando la llave hasta que, milagrosamente, el motor cobró vida. Nos alejamos por la N340, el Mediterráneo brillando a nuestra izquierda como un sueño roto. Pero el peso no se iba. En cada kilómetro, revivía la nota de papá, las risas de los tíos, el silencio de mamá. Paramos en un mirador cerca de Salou, con el mar extendiéndose infinito. Gabriel lloró por primera vez en años, sollozos que sacudían su pecho como olas contra acantilados. Somos nada, Dani. Solo 2 maricones con una chatarra. Le besé las lágrimas saladas, jurando, somos todo. Y esta furgoneta. La convertiremos en nuestro barco. Pero en el fondo, el vacío crecía. ¿A dónde íbamos? ¿A Barcelona, con sus bares queer y su orgullo, o más lejos, a un olvido definitivo? Los días en la carretera fueron un purgatorio rodante. La furgoneta se averiaba cada 100 kilómetros, radiador pinchado en Vendrell, batería muerta en Cambrils, obligándonos a mendigar ayuda en talleres cutres. Dormíamos en campings baratos de la Costa Daurada, con el rumor de las olas como banda sonora de nuestras confesiones. Gabriel hablaba de su primer beso, robado a un chico en la playa de Arrabassada, yo, de las noches soñando con huir a Ibiza. Pero el fantasma de la familia nos perseguía, llamadas ignoradas de mamá, mensajes de primos con arrepentíos. En un bar de carretera cerca de Valencia, un camionero nos oyó susurrar y nos escupió, vaya par de invertidos. Volved con vuestros papás. Gabriel le rompió una botella en la cabeza, huimos con la policía aullando sirenas, la furgoneta traqueteando como un corazón fallido. Llegamos a Barcelona exhaustos, la ciudad nos engulló con su caos catalán, el smog del Raval, los grafitis queer en el Born. Alquilamos una habitación en un piso compartido en Poblenou, con vistas a la fábrica de sidra abandonada. Trabajamos de lo que salía, yo en un café de la Diagonal, sirviendo lácteos a hipsters, Gabriel en un gimnasio del Parallel, entrenando cuerpos que deseaba en secreto. Por las noches, la furgoneta aparcada en un solar nos esperaba como un recordatorio, no éramos libres, solo desplazados. El rechazo se había enquistado, un cáncer lento que nos robaba el sueño. Barcelona era un bálsamo y una herida a partes iguales. Sus calles empedradas, perfumadas de Pama Tomaquet y cannabis, nos ofrecían anonimato, pero también espejos crueles. En el Prix de l'Eixample, bailamos entre cuerpos pintados de arcoíris, besándonos sin miedo bajo las luces de neón, pero al amanecer, la furgoneta nos devolvía a la realidad, un hogar sobre ruedas, hediondo a gasolina y recuerdos. Gabriel florecía allí, uniéndose a un grupo de activistas en el Casal Lambda, donde contaba nuestra historia con voz firme, ganándose aplausos. Somos supervivientes, decía, y por un momento, lo creía. Yo, en cambio, me hundía. El café donde trabajaba,
un antro modernista en Gracia con mesas de mármol y clientes que pedían orgánicos, era un recordatorio de lo que no éramos, normales, integrados. Un compañero, un barista andaluz con tatuajes de rosas, me coqueteó un día: «Eres guapo, gemelo. ¿Vienes a mi piso?». Dudé, el primer atisbo de deseo fuera de Gabriel, pero el miedo me paralizó. ¿Y si era otro rechazo disfrazado? Llamé a mamá esa noche, desde una cabina en la Plaza del Sol. «Hijo», respondió con voz quebrada, «volveos. La familia os perdona si cambiáis». Colgué, el auricular pesado como plomo, y vomité en el callejón. El turning point llegó como un vendaval de Mistral, una carta de Tarragona, sellada con cera roja como un edicto medieval. Mamá había vendido el barco, nuestro legado, el que papá juraba nos haría hombres, para pagar deudas. Dentro, un cheque miserable para vuestra rehabilitación, y una nota: «Volved limpios, o no volváis». Gabriel la leyó en voz alta, su voz rompiéndose en limpios. Arrojó el papel al suelo del piso, pisoteándolo como a una cucaracha. «Nos han matado, Dani. Somos huérfanos de verdad». Me quedé paralizado, el mundo reduciéndose a un zumbido, el mar de mi infancia, las risas de los tíos, la furgoneta como sarcasmo final. Tumbado en el colchón raído, con Gabriel sollozando a mi lado, sentí el fondo, un abismo negro donde el dolor se volvía entumecimiento, un vacío que absorbía todo. Días después, el entumecimiento se agrietó. Recibí una llamada de mi prima Laura: «Mamá estaba enferma, un derrame en el hospital de Tarragona. Vuelve, Dani. Es tu deber». Deber. La palabra me enfureció. Gabriel y yo cargamos la furgoneta ahora con parches y una rueda nueva robada de un desguace y nos lanzamos a la carretera, el motor rugiendo como rabia contenida. El viaje fue un rosario de silencios. Pasamos por Vilanova, con sus playas donde jugábamos de niños, por Sitges, el paraíso gay que nos burlaba con sus villas blancas. Gabriel conducía con mandíbula apretada, yo, mirando el retrovisor, veía fantasmas, papá escupiendo insultos, mamá rezando por curas. Llegamos al atardecer, el sol tiñendo el anfiteatro romano de sangre. El hospital olía a desinfectante y muerte lenta, pasillos blancos donde ecos de gemidos rebotaban. Mamá yacía en una cama, tubos serpenteando su brazo, el rostro demacrado como una máscara de cera. Nos vio y palideció: «Vosotros. Aquí». Intentó santiguarse, pero la mano tembló. Gabriel se acercó primero, voz ronca: «¿Por qué, mamá? ¿Por qué la furgoneta? ¿Por qué el odio?». Ella giró la cara, lágrimas surcando arrugas. «Era él. Vuestro padre. Yo. Solo quería la paz». «¿Paz?». La palabra me partió. Me acerqué, tomando su mano fría: «Paz a costa de nosotros. Nos ridiculizasteis, nos desheredasteis. ¿Valió la pena?». Los tíos irrumpieron entonces, como lobos oliendo debilidad. Mi tío Ramón, con su barriga prominente y su crucifijo de oro, espetó: «Fuera de aquí, invertidos. Esto es asunto familiar». Gabriel se volvió, ojos llameantes: «Somos familia. Vosotros sois los extraños». La sala estalló, gritos, sillas volcadas, enfermeras llamando seguridad. Mamá gimió: «Basta. Por Dios». Pero en ese caos, algo se rompió en mí, el silencio de años, la sumisión. «No, mamá. Basta tú. Nos diste una chatarra porque nos temes. Pero ya no». Salí al pasillo, el corazón martilleando, dejando atrás el circo de hipocresía. Esa noche, en un motel cutre cerca del puerto, Gabriel y yo nos emborrachamos con vino de la Terra Alta. «Hemos tocado fondo, hermano», dijo, su cabeza en mi regazo. Asentí, el alcohol quemando la garganta, pero del fondo se sube. Hablamos hasta el alba, de quemar la furgoneta, de demandar la herencia, de contarlo todo en un blog queer catalán. El entumecimiento cedía a una ira fría, lógica: ya no éramos víctimas, éramos supervivientes armados. De vuelta en Barcelona, la ira se convirtió en acción, un fuego controlado que nos impulsaba como el viento gregal. Gabriel contactó a un abogado pro bono del Observatori contra la Homofobia, un tipo flaco con gafas redondas y acento de Lleida, que revisó el testamento en una cafetería del Raval. «Es discriminatorio», dictaminó,
sorbiendo un cortado. Podemos impugnar, herencia desigual por orientación sexual viola la ley catalana desde el 98. Por primera vez, la justicia no era un sueño, era un arma. Redactamos la demanda esa semana, citando la furgoneta como símbolo de humillación, adjuntando la nota de papá como prueba de veneno. La familia contraatacó con veneno propio. Llamadas nocturnas de tíos, traidores, ¿nos demandáis? Sois la vergüenza de Tarragona. Mamá, desde el hospital, envió una carta garabateada, perdonad a vuestro padre. Era su cruz. No destruyáis lo poco que queda. La leí en voz alta a Gabriel, y reímos una risa amarga, liberadora. Su cruz éramos nosotros, dije, y quemamos la carta en un cenicero del piso, el humo subiendo como oraciones fallidas. El clímax no fue un grito en una plaza, fue sutil, como el crepúsculo sobre el Tibidabo. Vimos a mamá en Tarragona un mes después, ya en casa, flaca como un espectro en su sillón de mimbre. La furgoneta aparcada fuera, lavada por primera vez, parecía un reproche mudo. Entramos sin llamar, el olor a sopa de ajo impregnando el aire. Ella nos miró, ojos hundidos, ¿habéis venido a matarme? Gabriel se sentó a su lado, voz suave pero acero, no, mamá. A decir adiós. Sacó el teléfono, reproduciendo un audio que había grabado en el casal, nuestra historia, contada en catalán crudo, con detalles de puños, risas y la chatarra. Esto va al mundo, dijo. Para que sepan lo que hace una familia por amor. Mamá sollozó, cubriéndose el rostro, no. El barrio. La iglesia. Yo intervine, arrodillándome, el barrio ya lo sabe, mamá. Y la iglesia miente. Nos negaste, nos ridiculizaste. Pero no más. Renunciamos a la herencia, quédate el barco, la casa. Solo queremos tu verdad. Ella tembló, y entonces, en un susurro que cortó como cristal, lo siento. Vuestro padre. Me pegaba si os defendía. Yo callé por miedo. Pero os quiero. Siempre. ¿Verdad? La palabra nos desarmó. La abrazamos, cuerpos frágiles chocando, lágrimas mezclándose con el salitre del mar que entraba por la ventana. No fue perdón instantáneo, fue una grieta en el muro, suficiente para respirar. Los tíos irrumpieron de nuevo, alertados por el chisme del barrio. Ramón bramó desde la puerta, loca. ¿Les das alas? Pero mamá, por primera vez, levantó la voz, fuera. Son mis hijos. Y si no os gusta, idos vosotros. El silencio fue ensordecedor, Ramón balbuceó, rojo como un tomate de la huerta, y se fue, arrastrando a los demás. Gabriel y yo nos miramos, habíamos ganado, no con puños, sino con palabras no dichas antes. Salimos al porche, el sol poniéndose sobre el Mediterráneo, tiñendo la furgoneta de oro. La arranqué, el motor ronroneando fiel, y nos alejamos sin mirar atrás. En Barcelona, la demanda se resolvió fuera de juicio, mamá cedió parte del barco, un yate pequeño para compensar, pero lo vendimos todo. El dinero nos dio un piso propio en el Poblenou, con balcón al mar y paredes blancas para pintar sueños. Gabriel encontró un novio, un bailarín vasco con pecas y risa contagiosa, yo, un editor en una librería queer del Gothic, publicando voces como la nuestra. La furgoneta la aparcamos en un garaje, convertida en taller. Pintamos murales en sus laterales, grafitis de puños arcoíris y lemas catalanes, Sam el que Sam. Pero la cicatriz latía. Noches de insomnio, soñando con la nota de papá arrugada en mi mano. Llamadas esporádicas a mamá, conversaciones torpes, pero crecientes. He ido a misa por vosotros, decía ella. Y el cura dijo que Dios ama a todos. Mentira piadosa, pero un paso. El año pasó como las mareas de Tarragona, subiendo, bajando, dejando conchas rotas en la orilla. Volvimos para la festa major, no como hijos pródigos, sino como hombres enteros. El barrio nos miró de reojo, algunos con sonrisas forzadas, otros con escupitajos disimulados, pero caminamos erguidos por la Rambla Nova, mano en la mano con nuestras parejas. Mamá nos esperaba en casa, con paella humeante y una bandera del arco iris colgada torpemente en la ventana. Para vosotros, dijo, avergonzada. Cenamos en silencio al principio, pero Gabriel rompió el hielo, ¿sabes, mamá?
La furgoneta ahora es un símbolo. La usamos para llevar a chavales del casal a manifestaciones. Ella sonrió, frágil, vuestro padre. Al final, os dio alas. Los tíos pagaron su precio en soledad. Ramón, el bocazas, vio como su hijo, un chaval hétero pero rebelde, le plantaba cara y se mudaba a Valencia. Karma, susurró Gabriel al oído. Laura, la prima venenosa, se divorció escandalosamente, volviendo al redil familiar con la cola entre las piernas. Mamá, en sus cartas, confesaba, me visitan menos. Dicen que los has envenenado. No era venganza, era la lógica cruel del rechazo, lo que siembras, cosechas. Ella, al menos, empezaba a curar, se unió a un grupo de madres de hijos LGBT en Tarragona, contando nuestra historia en círculos de café, con voz temblorosa pero firme. Nosotros, en Barcelona, tejíamos una nueva familia. El piso se llenó de amigos, el vasco de Gabriel, con sus dotes de cocina, mi editor, un madrileño sarcástico que me publicaba cuentos sobre gemelos perdidos, vecinos del bloque, una lesbiana argelina y su hija adoptiva que pintaban murales en las noches de insomnio. La furgoneta rodaba de nuevo, la alquilábamos para eventos queer, desde el Pride de Sitges hasta talleres en Girona, su motor ronroneando como un himno. Una noche, en un after en el Macba, Gabriel me arrastró al centro de la pista, baila conmigo, hermano. Como en los viejos tiempos, pero libres. Sudamos bajo las luces estroboscópicas, cuerpos chocando sin miedo, el mundo desdibujándose en éxtasis. Pero la curación no era lineal. Un día, en el mirador de Montjuïc, con Barcelona extendiéndose como un tapiz de luces, Gabriel confesó, a veces echo de menos Tarragona. No a ellos, sino al mar. Al nosotros de antes. Asentí, el viento salado en la cara, yo también. Pero ese nosotros era una jaula dorada. Nos besamos allí, no como amantes prohibidos, sino como iguales, el horizonte prometiendo infinitos. Hoy, la furgoneta duerme en un taller de Sants, convertida en obra de arte, exposiciones itinerantes sobre rechazo familiar, con nuestra historia grabada en vinilo en las puertas. Mamá vino a la inauguración, cojeando con su bastón, y tocó el metal como si fuera reliquia. Lo siento, repitió, y esta vez, la abracé sin reservas. No todo se perdona, se integra, como las ruinas romanas bajo las calles de Tarragona, testigos de dolor, pero base para lo nuevo. ¿Y al final, fue justicia? ¿Perdón? Me miro en el retrovisor empañado de la furgoneta, ojos verdes reflejando un hombre que ya no se esconde. La familia nos ridiculizó, nos dio chatarra, pero de esa chatarra forjamos oro. ¿Valió la pena el camino? Siempre. Porque en el mar de la vida, las tormentas no hunden barcos, los hacen navegantes. ¿Y tú, lector? Si tu familia te ofrece una furgoneta en vez de alas, ¿la quemas o la conduces hasta el horizonte?